Aja va apam hili pamlaga ithum kan sāki jini hi apam. Hak kan thot leiya. Awon kayā hang ya. Awon hi yangno, kayā khamathā lei, ramvangla hithāda sāpaira wo. Ramvangla ithum awon hi hithāda sāpai wo. Awon hi. Kathai? Ai, kathili shichinda la to. Kathi kathā, ko function khaleili, hili truck eina rāphungkhui wa athum awon hi wo. Khamatailāk eina athum hi puja kasā kathāli shichin. Hi ya. Da aja Longpongda apam hili pamki jida. Khazan ringkashi ringphā katonga chili sākhuihaosa. Mathālāk leiya. Ya, awon yamkui aja hili khazan sāki jida ringphāra kho. Awon. Yo, iwui tui chi nganāno, khe ithum hila. Cho. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja hi latluichitda Mister Hungnaothei, ali awui mirinwui kashok kazang, kala a hi Ezo Drinking Water Package wui proprietor na. Aja hi ali khararchan sāsa da ina kaho hili mathān tutup eina mayākhami vang kachangkhat ningshi ringphai. Inina zatda khalei apam hi, ara chivakna Haryana, hivakna Delhi, kala o hivakna UP na. Ithum hi border wui alungli pamda khaleina. Laga aja awui Ezo Drinking Water Package wui matangli khararchan sā, awui mirinwui kashok kazangwui hi khararchan sāsa da hi apam hili kharāli, kaholi hithāda mathān tutup eina rākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Nawui ot kasā katongali mangā vāmeiranu. Success sāmeiranu. Varivarana thānmi yangmida Tangkhulwui ngaleili phaomeithui kaji industry, mina zatmeithui kaji, longaimeithui kaji, mangā vāmeithui kaji industry akha ngasāranu kaji chi iya thāda hāngngaiya. Khanganuila nganuilākfuya, ngalāla makhuiranga, single na. Chieina ot sāvāpai kachungkha leida lei, future lila plan kachungkha leida lei. Chieina Hungnaothei kachangkhat ningshi ringphāya kaji chi iwui wuklung eina ina nali thāda hāngkhangaina. Ningshina, thānang ne. Kala, ara anala mathāmeida awui maramli kha hāngmiranu. Rimeithuida Kasā Akhava Varivarali ningkashi kachungkha mida lei. Iwui enterprise, Ezo Package Drinking Water wui maramli hithāda social media wui platform khuilaga hithāda khararchan, industry wui kashok kazang khararchan kaphei hi aja hina khareng sāya. Chiwui vang Varivarali ningshi kachungkha mida lei. Iwui aming Hungnaothei Shairei Chahongnao. I Hungpungwui einana. Ina Ezo Package Drinking Water wui proprietor na. Iwui katam kashi jiakha wortamli hi Sacred Heart wui eina class nursery to 12 hi Sacred Heart Hungpung chiwui eina kupsanga. Kala iwui college hi Delhi University wui eina. Kala iwui postgraduate hila MGU chila Delhi li peisai. Kala iwui siblings hi shini lei, iwuili rarkhamei kathum, azingli kathum. Ina alungthungna. Atungli rarkhamei shanao khani, mayarnao akha, azingli nganuikhamei shanao khani, mayarnao akha da lei. Kha ina nali akha ngahānkhangai banava, thāda, arui nana ot sākapai kachungkha leida khalei hili nana khiwui eina matailāk eina tarawui hi kapangkhuihaokhala? Acha. Ina chi phaptāda ji, kaja chili paikhamei, chili nana set up sālaga marmeida chungmeida pheisā tānkapai lei jila. Kha nana katonga chi nothailaga khi eina tarapa hili labor zanglāk, yang zanglāk khikha kasāpa hili nana khi eina invest sāngai jila kha hāngmilu jo chipa chi. Arui package drinking water hi ina choose sāi hi maram pava, arui Tangkhul kaphungli main sāda factory hi, tara factory hi maleilāk jila. Tampak pakva factory hi tarākha leilaga kaphungli, tampakwui tara phungkāda khalei hi. Ara chi yanglaga, chi kahao yanglaga kaphungli shokda khalei tara hila mathao, tharhao. Laga hi filter sākha mathāmeida tharsangki kajina. Laga hi mangsangakha phasāli kaphā hi rāki jila. Chiwui vang eina ara khamathā tara hi ishi Tangkhulnao kaphungnaobingli mimangngaihaowa. Chihaoda ina hipa hiwuili focus sālaga hipa hi iwui business venture sāda hipa hili introduce sāna. Okay. As, nawui ningphun ningrin chi mathāna. Ina katat mamānlaga thāda khararchan sāmamānsa yo. Hi ringphāmei. Khim thamda lei. Kha, nali Tara hi thāda Tangkhulnaobingli nana tara khamathā mimangai jihaola ya. Kha nana hi mashoranglaga, industry hi makhuikāranglaga, nali kachikathā mina inspire kasā leila? Okay. Arui inspire, iwui inspiration va lei. Delhi li pamlaga i hi ram ungkā, chi sāshonlo. Phungphungwui phaolāk kahai thaoreo khani chi theilei. Oh, thei, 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 chiva hi ina miss makasāno. Aya ngaleili. Yes. College sāzamzat sāla. Hiva hi ungngaishon in kahaoshon chi lei khani va hiva. Chieina ara iwui otram hi thāda katamkashi hi kuphailaga otlaga tiri sāmanglaga ara tamkuphai chiliva. 2015 wui einava i hi ram kung mangsangmi jila ara. Ara 2015 hi ram unglaga Imphal li ungtālaga thāda ram kahili commercial truck eina. Shooting eina tara hi phungkā hi theishon jila hi. Oh, chieina commercial gari eina ya? Okay. Chieina ara hiva hi yanglaga kahaova chi ningli zang jila thāda. Us hiva hiva sāngaina ara de. Kha bottle hi ithumna yangvālaga thāda kupsangkahai finished product hili yangakha mathāna jila. Kha yangkha hiva hiwui, as a manufacturer, sāngai phungra jiva chiwui ningli rāzang jila yang. China inspire sākhuiwui lio. Oh. Kha na hiwui matangli thāda training khavā. Tarawui matangli yang, ta ashama nana tara hi khi kasā kha. Hiwui matangli na training khavā kathā leila? Ma, kathā kha ara hi chi kakhao athang hāngkahai thāda, Imphal li ungtālaga, tara package drinking water hi bulk eina phungkā hi thāda chili kakhao zangla. Ara hiva hi venture hi khuiusa, chi step khuiusa da decision ungkhui atamli va ara. Certification hi kathākhala da ina internet thāli research sā jila. Kha ara hi certification hiva vāsālāk, deep sālāk eina pamsāhao. Oh. Chieina hiwui knowledge maleila, thāda suppose pheisā hi leihaoda machine chi lolaga set up sāpai ningthu. Va china pheila research sālaga yang. Okay, then thāda okay, hiva okay, hiva okay. Training kazang phara, jihaoda ina training class hi thāda internet li check sāmamānlaga Gujarat li. Gujarat li? Okay. Water science wui professor akhali samphanglaga ali contact sāmamānlaga khon i training chi tālaga. Ali khararchan da sāluiwo inwo. Hithākha hiwui venture hili as a manufacturer eina sāngai da yang. Chieina anala suggest sā jila, okay, thākha na hi domestic li mazangla industrial pali zanglo da yang. Domestic li mazangla industrial pali zanglo da yang. Okay. Kathākhala hili domestic and industrial da khani khaiwo. Domestic pa hiva sāpai sāri lam ye, machine chi vālo phālaga yang. Hiva license chi malei, hiva hi domestic pa hiva. Kha chi okay. Package drinking water mazangra kha arui 20 liter jars pa chi. Okay. Brand wui aming logo makala. Chi sāpaiwo. Okay. Chi sāpa chi maningchāng jila. Oh. Sāda sākha, iwui officially da brand kalaga produce sāpa chi ila sāngaihao, chithāda okay, okay. Thāda hi industrial pali zangki da yang. Chi training khuilaga phonda industrial li kathāda sākha phārlei chānna kashok zang apong aning tong hāngse. Laga RO, reverse osmosis. Tara hi kathāda semkhala jipa chili ili tamse. Chieina technically, thāda katonga chipa chi ina monitor sāshap chi. Okay, okay, thāda, okay. Thāda hoto. Laga na business hiwui ara certification sākakhui. Kala hiwui venture hi kathā meimeida sākhuikhala kha hāngmilu cho chili. Okay, thāda hi, thāda set up wui eina vāhaoke thāda hiwui certification chi yang. Yes, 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 yes. Thāda elaborate sāro. Aruiwui hi haophok hi, aruiwui infrastructure wui eina haophok jila. Infrastructure chi kathāda chānjam sāpailāk eina thāda khakha vāsom, vākasom atamli. Okay. Khawui wunga. Hangvabing. Laga chiwui mibing chi zanglaga apam hi vāyanglaga phung chi. Yes. Vāyanglaga hingchun darangkha apam hi mapanpaira. Apam hili tara masamphangdalei. Kasak zāzāpai lui mavāzāpaira. Hithāpa hi tongkha inspect vāsālaga, okay, pampaira chi chili final sānao chi. Yes. Infrastructure sāhaophok chi. Thākhamei eina industry aruiwui hiwui factory lila infrastructure eina haophok hithākha water tank. Firstly, tara reserve sākhavai ina 70,000 liters wui tank akha semli yang. Tara reserve sākhavai. Okay, okay, ara chi, okay. Chi plus chiwuili, chiwui thili machinery sākhavai infrastructure jiakha ara chiwui building shim hi semphungki jila. Laga shim hi chikhai shim pana masemmaila. Chikhai shim hina semhaiakha ara chili bacteria or fungus. Akha thāda katonga form sālaga tara chili spread sāpai jila. Chiwui eina BIS wui guidance ashuda. BIS full form? Bureau of Indian Standard. Okay. Ina business katongkha thāda thousands of business li ana cover sāda khuino BIS na. Laga BIS na recommend kasā, O2 pa chiva aruiwui ISI chiva, Indian Standard Institute. Okay, okay, okay. IS chiva hina kathālakha hiva quality ot pa hi thāda standard kashung da yang. Ot hi suppose arui hili ithumna haida hal cattle naorano. Yang, hamnaobing hila. ISI mark kakha chiva standard kashung jila. Chiva chi, okay. Chi aruiwui BIS na chi khami chuda machineries hi losang sālala. Okay, okay, ISI mark kapa chi recommend sāwo. Chieina aruiwui infrastructure chili arui building wui chila flooring hila pura tile sāki no. Oh. Laga wall hila 5 feet. Tile sān kaphungra 5 feet, ya? Okay. Or Tiles chi makāngaikha, ithumla PVC ya, PVC board pa chi ya. Okay. Chipa chi samkaphang PVC board pa hili fungus thā, bacteria thā form sāpai PVC board ya. Chipa chi thāno. Chieina ara certification pa zanghaosei jiakha ara machine hi. First shim thā infrastructure hi clear sāhao chili machine hi lono wui no. Chieina ara machine hi lora jiakha chili, ithum first wui chi, aruiwui GST. GST. GST hi iwui aming, mipa chiwui aming. Okay. Proprietor pa chiwui aming eina GST hi open sāki jino. Account shokira, shora. Laga MSME da ithumna theilei Facebook li Tangkhulnaobing hiwui discuss sāni thei social media li ya. MSME da, micro, small, medium enterprise. Okay. Hipa hi main sāda ithum North East bing vang no thāda. Khangazannao vang a. Chieina kathālaga hi, aruiwui MSME pa hiva cities lila phungda, kathā ya. Cities lila leiya, va chiva industry mahophok leiya. Chieina ithum hiva small scale industry no ithum chi ya. Chieina MSME hila apply sāphungki jino. Kachi benefits pa chinava hi leihai ka ithum license naoda apply sālila, discount thā hi leila. Certification li ya. Chieina certificate hi every year renew sāwo. Chieina. Oh, every year renew sā ya. Kha athum nawuili inspection ungla? Thāda chi vāzangra na, khangan ya. Okay, okay, okay. Okay, chi vā ya. Okay, okay. Okay, chieina ara machine hi, khalo hi athum paperwork bing chi. Yes. Chibing chi leilaga machine chi vālopai. I pheisā leihaoda apongli, kaji thāmi ne pheisā leihaoda machine hi ningkap eina malopai jila. Hipa hi sauri industry level eina zat leihaoda ara hipa hi strict sālāk jina. BIS rāzanghai hi ya. Chieina paperwork hi mashunglaga machine chi losangra. Ara machine chi lokahai chili, ara ina paperwork zanghaona certification. Yes. Certification maramli thāda deep sālāk eina malu kha thāda. Athum kateoda thāda ya. Highlight sāmihaowa chipa chi. Oh, chithāmi. Chi thukna da baora chipa chi. Chieina ara certification li kathālaga, certification hi apong teiteida leila. Ithumwui vak eina ana khuipai certificate lei. Yes. O ayarwui eina khuipai certificate la tarākha leila. Chieina ithumwui eina khuipai certificate bing chi khuilaga, ayar BIS wui portal li submit sāsanglaga, inspect sānaoki jino. Chieina ramvakwui certification hi kathālaga khui atam chili certificate akha hi. Thāda manu ngalāk kahai, thāda incident akhala samphang ili wo. Ara certificate pa hi ara iwui professor akha leila, iwui consultant akha. Okay, chieina nawui apam chili certificate pa chi samphangra. Chieina vākhuilu da ya. Chieina khavā tharan, i firstly, chili research sāfa chipa chiva Tangkhul kaphungli khipā factory lam leithu. Okay. Tampa vāktālaga ina thāda ngahānvā sāla hāngmingai mi lam ni. I mashainala thāda zatkahaino thāda hikhawui certification phekar khuilaga ya. Chieina khangachon maleithu ara i khalatta yangkhuina certificate thāda sākha ungdar lei chipa chiva. Chipa chiva ili khipā guidance mi hi lam leila chipa chiva ya. Chieina ara internet li yanglaga, okay, thākha hipa hiva, kachi hithāda sāsāda ara DC office li rālaga. Tangkhulnao officers bing li tāsamphangla re. Officers bing hānglu, hānglu, hānglu. Meikhunna teokhui sāhaira. Okay. Tāsamphanglaga officers bing china tarākha khangachonwo hili. Thāda morally ya. Yes. Thāda certificate chi samphangpai maningla moral support. Moral support. Tangkhulnaona hithāda sāda khalei mayanghaina thāda ungshunglo da ya. Thāda Tangkhulnaowui tomthei chili theiva thāda officers bing ya. Chieina even the electricity department. Akha shi interrupt sāke. Okay. Machuksālu kali tanghaokhala ji ya. Okay. Tangkhulnao officers bingna mathālāk eina moral support mi jila ya. Ma, jipa ji mi. Officers katomda khalei moral support mida khalei katongali ningshi ringphālei. Ma. Continue sālu jo. Sāsai, ara chieina ara kha certificate in khangā atam chiliva athum mathei jila hi certificate hi kali vākhuirale da ya. Okay. Ai, jipa ji athum ignorance hai jini. Oh, yes, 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 field pa hiva ara industry level eina zatda khaleina wo. Chieina athum matheithu chieina, okay, thākha ina shinungkha. Ina kathāda samrao jipa ji mangai ya. Ina laptop li open sākha i khalatta type sāhaila certificate chi. Okay. Iwui ningliva, kasālaga DC wui sign down khuihaora da ya. Sāpai ning jila hi. Certificate chi BIS wui li vāzangsi jiva yangkha. Hiva khe chi thāla da ya. Ningshira da. Ya ara shi type sākhuilaga ara format leina. Prescribed format leina. Ara chi singkha ara ina tāhaina DC office li wo. Chieina chili DC akha pamsai. Aruipa hi current pa ning ya. Okay, okay. Kacham pa ya. Kacham pa khani kathum kanai mana pa ya. Yes, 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 yes. Mention sālu. Ma, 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 sālu. Ara hinla yanglaga ara package drinking water ni. Chieina ara ala support sāhaila hipa hiva. Maleilāklaga Tangkhul phungli hipa hiva support sāya da ya. Chieina ara ana sign sāmihaila ara. Oh. Sila songlaga ya. Yanglaga. Chieina apana arui SDO li recommend sāli chiva kaolo da ya. Okay, okay. Ara chiva kalaga SDO pa chila pālaga. Inspection vangla hi da. Ara chi awuili Tangkhulnao awuili thikshura naoshinaobing ya. Oh. Thāda ithum thola. Thāda naoshinaoli thinghaosa ithum hina. Okay, okay. Athum hina. Inspection vāhaora da yang Taruwui. Athum kato shishen yang, na kidi inspection tāhaosa da. Da kazanglaga inspection tāsā chi maningkahaina da khararchan chi. Athumna tāran hi 1% mangla malei jila. Athum sharuk mazanglo chiva chiva. Okay. Ya, underestimate sāpam maningla. Okay. Chiva chiva. Chieina ara yangkha ara SDO pa china, pāda manlaga, okay, pāda manlaga lastly. Under the prescribed format da zangsāla. Chieina, chiva prescribed format chiva khi, kajiva, hiva masāpaimara da hiva sign masāpaimana da ya. Hiva ishina masingna jihaila anla. Okay. Chieina ara chi, oh, chieina ila shokhaila yali, shok. Shokha i, hi sāushila matheiluila. Chi atamli machine hila unghaisāwo. Oh. Infrastructure la pura clear sāhaisāla. Infrastructure la clear sāhaisā ji. Ma, chieina halfway vāhaisāla business venture chili. Ara hiva ungsa. Mumbai li ya. Vāsa hi kali vāzangra. Imang da. Arui thangmei sāwuilali, lunggui khaniwui. Lunggui khani. Ngachaili, ngathor, one kaji thāda. One budget thāda hivakla mavāpai, hivakla, Mumbai thāda yo. Chiwui condition chi thāda i, thāda chiwui moments pa chi feel sā jila ya. Okay. Imang eina thāda mi khipākhala chili, khipākhala moral support khipākhala maleisā jiva tui matuida, hithāda, ai, ningchok hai maleimada khi sāuki ji. Yes, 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 budget yes. Mungshungkha. Yes, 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 yes. Chieina ara, garili iwui, garili kapamlaga, machukka iwui, water side supervisor pali call sāvāhaila, os, hithāhaira, condition hi. Ai, hiva, nawui state li makhalei masāpaimana hiva, hiva leishungki jina ji. Athum theihaomo jiva jiva yang. Yes. Ithum hi government akhawui azingli okthuida khalei sāhaoda, administration wise la, because hi singra hiva jiva kha. Ithum pana, hikathāwui field pali frequent masāthuda ithum pana matheimana jila. Chieina ara ina, okay, thākha research sāli fusne da, machine li dala, iman research sāngnaoda. Lastly va, apam akhali. Tampakli, apam akhali leisai office chi. Oh. Chieina, chili ina ishi shimkhur khararnao akha, Chui Xavier, na matheila, Ai, thei, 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 shopa thei. Ji yang. Ali hokhi, okay, cho, ini tāsāne, da yang. Anla, alili moral support pa, nui chang eina, ali rāshungda. Kha moral support miwa, alila ningshilākwo. Alila yang. Okay. Na, ini tālaga, official tāsamphang hao hithai. Rāsā chang athum suihaili. Shuwen tāda theila hi, shu, thānalaga, mangphānalaga da yang. Okay. Sālāklo da la, support sāwo jiva ji official bing yang. Support sābing thāda official bing support sālākwo, any thāda business venture li. Kha makasābing hi official makhaningbing jino thāda yang. Tampak pakla khalei. Arui thāda ina kateo thāda phoron sāhaoke. Yes, yes, yes. Aruiwui Izo brand da zat, mazat, zatda decision makhuirang sāwo. Hao da zatda yang. Oh. Jiva jiva hao maram pa kathā leilaga hao hi ithumwui, eina shokta khalei Taruwui ni da. Chi symbolize sālaga hao eina sāra sā jino kha mibing. Aruiwui Tampak pakwui mibing ya. Haowui Taru hiva, hao di hiva pai. Da hānghaila. Chieina ina da divert sāhaino, aruiwui brand pa ji yang. Maram pava. Iwui customer semki jina la. I politically fight sāki jina no, business no pa hiva ya. Chieina, okay, laga, hao pa ji thao, so eina sāda, decision ji thāda ungkhe. Sāda ara certification ji thāda samphanghaoda, lastly va, BIS wui portal li, chihosang khavai certification teihaila. More than 10 certificates kha leiro, i chihosang ji yang. Chieina BIS wui portal li chihosanglaga, chiwui official na verify sālaga, okay, fine, yeah, yeah. Inspection ungpaira da. Okay. Chieina ashi official unglaga iwui infrastructure katonga check ungsā ji. Check ungsālaga, okay, pass kāhaila. Field inspection pa chi pass kāmihai. Kha ara Taru pa hi. Taru pa hi mathā kha mamathā. Hi market li, o mina mangpai kha Taru kha mamang, mangpai kha Taru, mangpai kha mangpai maning jipa chi. Chiwui final testing pa hiva, ayar state kateili. Aruiwui Kolkata eina Odisha li yang. Okay. Aruiwui testing hi micro, chemical and radioactive da leiwo. Taruwui yang. Kathum hi testing sāra da yang. Chieina testing sālaga ayarli thāda test sāwo ji 2019 li no, sorry, 2020 li. 2020 li yang. Chieina testing sālaga, sāda last year certification chi pass sāmihaila. Ashi test sālaga, quality test sālaga yang. Chieina certification vak chieina Taru hi thāda ithumna Taru leihaoda semphapha majipaimano, paperwork thāda system pa hi mashung, yes, system yes, mashungkha masāpaila yang. Oh, chieina nawui hi chungmei sākhuida leilaga. Mai, pai maningna, ili thukmeida hāngvāshi jiva thāda nawui viewers bing pa ili benai sāki jila. Ai, yamna roi. Yamnamla. Hāngi ne. Ai, thei ne. Thākha Ukhrul district li leida khalei industry wui ngachaili paper peimeithuida khalei. Procedure eina mathālāk eina follow sāda khalei akha industry lāk jina. Hili na khamathai sangli, okay. Hi top level no. Okay. Aruiwui BIS wui official pa chi, agent pa china inspect ungsāli ishi kaboi. Arui kapishang. Arui sopamda khalei pa hi yang. Hinla ilila moral support tarākha ngachonwo. Okay, okay, okay. Laga i thāda Ina mavākharar mungkharar jila ali Imphal li chihoda, laga Covid wui atam da chi. Laga ipa makazangai da ali chihoda haila. Da makazangai da. Chihoda. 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 Official la na da, iwui official la na pick up da sāi. Okay, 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 okay. Arui infrastructure pa chi clear sālaga thāda. Chili kashoi da. Chili thāda marung mara tarā zangva thāda hāngkahai ithumna. Yes, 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 yes. Masala sangna chi hui china arui thāda sāda lei thāda. Yes, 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 yes. Lairik chi. Okay, okay. Kha ara nana khangatei marang ina hāngngai jino wa. Aming khamathā thā kachungkha lei, Izo hi mamathāmana kaji maningmana ko. Okay. Mathānai, Izo kajila hongaina jina. Thāda charming, attractive sāna jina. Kha nana particular sālaga ina aming hi Izo kaji hi khiwui vang hi kapangkhui jikhala? Arui Izo kaji hi aruiwui, ishi Tangkhulli amei kathum leiwo. Amei, achui, achei. Tayang. Eina iram tuin jiakha, imei, Izo, Izei. Oh. Ishi amei second brother na wo. Oh, nashina second brother ya? Chieina Izo da khuina wo. Kha, khiwui vang khuihaole da question chili. Khiwui vang khuihaole jila. Yes. Khiwui vang khuihaole jikha, aming pa hi pai jila. Mibingna hopai sāra, hotheina jila. Laga syllable khanimang da Izo kaji hi thāda pailaina da. Shokpai jila. Ma, ma. Jiakha. Akhapa chiva thuwa, chiva chiya. Mahānglaga i briefly hāngnao ri nao da. Chiva chiya. Briefly hāng, arui mahāngra. As, chilang mi ko. Chiva chiya thuda ma se chiva chiya. Nawui ara hiya. Hithāda akshi pamli fu se hithāda lei ko. Kha, nawui business li na invest sākahai hi estimate kayāshikhala mahāngmipaira khala? Okay, okay. Ai, hāngda sāpai. Athang ina kahāng Tangkhulnaowui business. Ot sākli kashoi tarā leila. Oh, yes. Athum kashoi chi thākha, athumna business venture, entrepreneurship mahaophokrangkha. First entrepreneurship wui terms hi phaptāki jino. Athum thukmeida analyze sāngai jipa jiya. Thukmeida sālu jiakha, any business nana venture wuili, nana pheisā invest sālaga, yang, invest sālaga, in return, profit or loss question sāna. Katongkhali zanghai pheisā chi calculate sāki jino, nana, nawui flight ticket la, even bus, eina zala, rickshaw wuila, yang, katongkha hi infrastructure li nawui pheisā invest sākahai hi katong calculate sālaga business hi haophokki jina jila. Kha kachungpanda sāda khalei pava, zangda khalei, hithāda awui kashok zangwui pheisā pa chi haila hailakha, ot pa chili mang aman kayākha do, yang, apong le, ot da hi suppose 3 lakhs yaose. Yes. 3 lakhs pa chi mang eina haophokra da 3 lakhs wui chi mang eina vāngok sang atamli, side side li, thāda expense tarā rāsāli, limit mazangkhuihaila jipa chi, pheisā mapeithuda loan vākhuira, yang, miwui eina interest wui eina 5% thāda vākhuira, lemon marungra thulara, jipa chi. Chieina ara business mahaophokrangkha, firstly, katongkhali zangki kaji quotation chi nakhalatta study sālaga yang. Chieina iwui pali jiakha infrastructure eina haophokda building shim kasem katonga, athumda zangsālaga, 1 crore va lang, yang. Okay. Crore va lang. Crore va lang. Yang. Ush, investment chi thāthā maningmana, kapai maningmana. Kha, ara nana hili invest sākahai hi, hili nana zanghai hina ara nawui income maungzangda leila? Kala, tara̱wui hina na okthuipaida leila, okthuishaprala? Mai hānglāklu shi jiva aruiva market sāli thāda sāpailākle, ungzang lei. Laga tara̱ hiwui venture einala okthuishapra. Jipa chi hi sāra jiakha ara business hi step khuiakha ithumna proper ledger pa hiva. Haiphokki na ledger hi yang, ledger account pa hi. Kashok zang yang. Jipa chi ithumna chi method maintain sātheiakha jipa chi survive sāshapra da jipa chi. Oh, laga tara̱wui hi Imphal wui einala khangateila kachungkha leihaomo, market li ara competitive sālāk eina leihaomo. Yes, yes. Chieina hiwui competition hili na zangshapda leiga, mazangrarda leiga, kala competition wui ara technique style hina kathāda sāda leila? Okay. Arui hipa hi, Ukhrul paliva. Ina 90%, yang, of the market hiva ina cover sāda lei, chili monopolize sāda lei, Okay. Capitalize sāda lei, kaji, yang. Kaji in terms of profit. Kathā leilakha ara hi factory la kaphungli leihaowa, yang. Laga ili hānglu shi Tangkhulnao pa hiva iwui business li support sāhaowa. Oh, yang. Tangkhul pa shi nawui business li support sāda lei, yang. Support sāi. Jipa chi. Chi ringphāda lei. Tara̱ hi mangphaida yang, athum lei yang. Tara̱ hi mangphaida. Kha tara̱ pa hiva aruiwui semshok haiakha ithum tara̱li khangachā minerals zangvai yang. Aruiwui calcium, Yes. Aruiwui iron, zinc, copper thā zangsot lei minerals pa hi yang. Chieina, chi mazangthuakha artificial minerals chi add sā ji. Tara̱ pa hi mangphaida market sāpaida lei, kala compete la sāshapda lei da khuira jipa chi. Compete la sāshapda lei da ya? Okay. Ara rārāda khalei hili thāda nawui business venture or business khangatei sākhangai or khangatei open up sākhangai leikha, kathā mameida leikhala? Ma, arui hi brand akhamang da arui yang. Izo package drinking water himang hi sila. Arui economics terms eina, human wants are unlimited. Yes, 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 yes. But to satisfy the human wants is limited, chisāda akha leiwo. Ya, terms, yes, akha chi. Da chi ithumna ot hi success sāphok haikha thāda ning kachang thāda kahao, pa chiva ning tu chi, komo khangachāna wo. Thākhamei eina brand pa himang maningla, khangatei factory akha ungrālei, process thāda ina hili, ayarli Delhi li ka or katei thongva Gujarat li theinala. Theilei pa chi yang, thāda Yes, thei, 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 thei. Thāda thāda chithāwui process thāda theila. Almost halfway yang, almost halfway. Okay. Factory akha ungrālei, plus enterprise kathum. Khangatei enterprise kathum da. Factory hila, it comes under enterprise na chi. Okay. Kha factory pa china hakmeithuilira, kha enterprise ya kathum zangda yang, thākha in total, four enterprises. Enterprises mati ina add sākahai sālei, chiwui vang thāda. Ot sā thāda, ningsaklāk eina hāngchi hāngmi thāda, panglāk eina sālala tung chi. Okay. Kha yaruiwui vang nana hāngmipai kha hāngmilu, mahāngmipai kha no problem. Factory pa chi khikhala? Oh. Mahāngmipaimarala? Do factory pa. Hithāwa iwui yang, thāda iwui khangachā. Thāda ot hi maungshungla, thāda mili faith commitment, thāda mamizangngai mi khangda iwui ot. Ya, okay, sālei yang thāda. Maungshungla kha, ai, iwui hi sāhaora, thāda sālei yang. Iwui, thei khuili ina humiliate sā, thāda athumli underestimate sāla maninglo, thāda Tangkhulnaobing. Ai, iwui thāda hi sāhaora, oi, thāda. Iwui mangāli shāshai sāhaora thāda. Kathā haolei, pa chi. Maungshungmila. Ara chiwui insult pa chila makhuingaino, ara, yes, yes, proud sālāk eina, loud sālāk eina, i hi factory hi sārālei. Oh, hi da ina identify sāmihailaga factory pa chi ungshungmang vāthu yang. Mi panva hon chingching thāda ungtāmang vāthu chi pa chi maringphā. Kateo pa chi khui. Chieina chi pa chiva mahāngmira mi yang yang. Okay. Pura so sorry lāka chi. Ash! Nawui hi firm sāda leiya. Mi marālāka iva. Ai, chiwui vang ot ungshungla sai. Ai, chiwui vang ungshung. Chiwui vang ungshung. Ai, hili zangphui. Ya, ya, tiwui ya, dar mang ita ba. Ai, hili zangphui. As iniwui hi, ishi kathumwui hi, awui industry li marnāhaira. Mahāng. Akangsan sāla kachangla, family wuili khaung ung chang ya, so. Nawui nganui kachangwui, kathāda mei zatra khala chi pa chi kha hāngmilu cho. Okay, nganui kachang chai khararchan hi kha thukro. Mai ya, nganui kachang chai kha. Mikumo hi thāda ithumwui, khokwui, thāda. Khararchan hi thāda thuksermano thāda ya. Kha kachiruno khalemrone ithum chiwui jin ne. Ithumla just normal kathāla khararchan nganui vak, nganui kachang vak, pheosi chikha teothu. Chieina hi thāla arui i Lampuili pharāsangwo. Lampuili. Oh, ya. Ramvu, Ramvu, Ramvu. Lampui maningla Ramvu, ya? Yes, sir. Viewers bing, Ramvu eina zat kho ara Lampui eina mazatla, ya? Okay, so you kill me. Ya, khim tham, okay, khim tham. Ara Ramvu, ya? Ramvuli pharāsang ili. Then ara pharāsang kha 4 years kada, ishāvā hi catechist sāhaoda. Yes. Akha village akhali vāpam thāda. Catechist jiakha pastor kajina, ya? Da ram akhali vāpam thāda, hong hong thāda, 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 nui chang tam chi ya. Then Ramvuli pharāsang kha 4 years kapam kha, chungkha phangā vāpa hi iram akao. Then Lampui, Ramvu tuimang. Sorry. Ramvu tuimang thāda matui jila. Hungpung tuimang tui sāhai jila. Then iramli kālaga ishāmei iwui tungtang ma ya. Ini hi mashitlāk phungwang nui changla. Then Hungpungnaobingna, ani tui ngatei ngatei matui jila. Then inili group eina shu jila phaningungo ya. Kha chi khararchan, teomakha chi khararchan wo. Kha ara, thāda tragic sālāk kahai vak jiakha. Arui ishā tui kharar khalei sāwo. Peter Yaomi da ya. Athang ina iwui si. Iwui ngasotnaone. Oh, chala. Ini mashitlāk. Sure. Ini ngasotlāk ya. Okay, okay, okay. Chieina arui ina siblings athang hānghai chili ishi shinimang ina hāngsang kha awuiva chi mahāngsang ya. Okay. Chieina ana ramei kha moi shi, kha hi college shi, Chakhamali matamlaga. Laga ishāvāla aliva leishilāk, laga milāk shoklākra da. Acham iramnaobingla leishilāk, maningla ngahuina. Chithāya. Chine. Ana ili kashokva shokra ye. Khi kasai kha. Oh, ini mashitlāk eina ngasolaga. Miralam thāna da ishi. Miralam thāna, nali mathāmei kare. Mathāmei. Nali mathāmei le. Amang paimei le. Ai, kawai thālāk ya. Da, da. Chithākha ara hi class 11 hi Chakhamali vāpamna. Chakhamali pamlaga ara chi atamli phone thā masingthu mo, telephonic conversation ato tadi maleithuda. Aruiwui Khongjai eina hi Tangkhul Naga ya. Thāda clash kashok chi ara pao misei chi mamipa, mamiphāthuda, pa chi phone maleiya, mung flow da hāngri harvest holiday atamli no. Okay, okay. Chieina ara chi lairik thāva letter eina chi hovāmei de, kha mi apan ungkot kahaino, kosnao zangda ya. Thāda chi atamli kula shilāk eina arui Kangpokpila. Chiwui apam chili Hungjapaishina tukhuilaga chili mawon sāthuiranu. Ya, pao chi shālaga maringphālāk kaji. Chieina phasāla masamphang. Awui phasāli yang, ningcholāk pava. Chiwui eina haophokta ara ishāva hi. Chiwui ning sāsa chi. Chiwui eina chap pam hi i till class 10 eina da chapka jino. Laga nganui yang, ana thānlaga seihā sāpam yang. Ishāvāla keti sāpam mai da ishi rosary seihā thāva sāshon hi yang jida yang. Kha seihā sā jida ishāvāna ithumli seihā tamsi jila. Na point na hi seihā hi tam, hi hāngsanglu, Vareli kapo chi. Shāmili mathila. Thāda hanungra sāngasaklu da ithumli, ishāvāna chi hāngshon jila yang. Laga, hi chapshonlaga chapmankha lala sāpamra, aruiwui tangmilawui chap chapta, i char, i pangmiya. Pemsak. Thāda lana chi sāpamlaga, chipa chi movie pa hi, chiwui movie pa hi shāmei, ishā chui china thānlaga, ishāvāli chipa yang sāpammi chi mong ni yang chi ya. Ara chipa china ara aniwui thāda mamlai khavai thāda. La chi haorali ya. Thāda chi la sāpam chapamshon chieina ishāvāli hāng jila. Nathum ithumli maleishimla da yang. Ithumla pamla, ithumli mikumo sālaga, ithumla chang phāya phāda pamla, khan chapamshon le ina chi, chila hāngshon jila ishāvāli yang. Chilaga ara ishāvāwui ava pa chi. Ishāyi chi. Ishāyi hina ili khalum leikashi pai maning jila hi. Laga nganui changla thāda chama phālākwui hi, ishāvāwui tui makai jila, ishāvāna hi sālu pālu chi i kakai mamamlo. Chieina ara chi ishāyila theihaoda ishāvāli. As, machaplu, nashinao wungnaothei pa hi, ya, kacham phālaga. Ala mi thāda kaphā akhava shokphungra da. Ishāyi china hāngshon jila laki. I pali yang. Ishāvāli sāda hāng. Laga ila thāda ana somi pamshon thāda chipa chipa phaningu ishāvāwui avāli thāda chākha leishi chang. Thāda chithāhaoda ara, thāda shimkhurwui, thāda kasip sā kachot pa chi theikhuihaoda iwui ninglila. Okay. Thāda green hiva thāda avāvali leishi, thāda leishilākna pamlaga avāvali ringphā khangasak. Yes. Hiva sāphungra da mikumo kasā da ithumwui khon khayang khamangla leisāra jila da ithumwui. Mina yangkharāli, mi yangkhangai, thāda, yes, shungma shung osapa leisāra jila. Kha ili pharākhui kahai avāva pa chili pa thāda leishilāk eina ani pali ni chot thāda. Sā chipa chiwui, otsak pa chi na miyo rāshungwo. Thāda chi sāsāda ara class 10 kālaga, matric khuihai chili va ishāvā hi thāda. Ipali hope pa chi leihai ya. Kha till class 12, nursery to secondary pamei kha, lairik va ningsanglāk pa chi mo chi atam mali ya. Kha thāla school mang jila jila kapsang kha ara Delhi kāhaora jida mi ishāvāna ili hāngluida koi. Delhi kālaga na shimkhur kajiwui eina rā, pa china phap tāphungra, o jipa chi ya. Delhi kālaga shimkhur kathāda rākhala kajina phap tāphungra. Da ishāvāna ili chi hāngshon jila. Yes, yes. Kha thāda kālaga graduation chi, ningsanglāk eina kathāda mang jipa chi ya. Graduation chi kāsang English honours eina, kupsangwui Tilson College ya. Tilson College, Delhi University eina. Eina chi kuplaga ara lairik papa tamngailāk vānao, thāda pāngailāk vānao. Chieina ara post graduate hila sākhuithao sāda. Okay. Chipa chi regular mavāla iwui thāda business kateitei kateitei sāla thāda post graduate la English eina kupsang pam. MGU eina ya. Okay. Chi nui chang India mei thāda khararchan chi sai. Okay, okay, okay. Na hi nganuilāklaga thāda Ezo drinking water package wui proprietor la wonhao. Laga hiyākha business hakda khikha sāda khalei hi khanuithotli, nathumna hithāda sāda khalei hi ningyāng ringphāna jina. Ina satisfied kasā thāda. Taokabingna satisfied ringkaphā thāda. Yarui katongla ringphāda leida da machukwo. Chieina ara ina nali akha ngahānkhangai pāna va. Nawui zingkum atamli nana hithāda success sāhaola. Yes, hiya success chi phalungra. Ili hānglu jiakha ya. Mahaksāla kateo eina. Kateo sālala kahaksālala hi mirinwui achievement akhana. Hikathā mirin peida kaikhava ngarararlaga khuikha masākhuila thihai lei jida. Da ara ina nali question ngahānkhangai pāna va. Arui nawui position, nawui atam hitharan, Tangkhulwui khanuithotna kannāmeithui kaji, nana Tangkhulwui khanuithotli sāngasakngaimeithui kaji khikhala nawui kaphaning lei. Okay. Arui thāda question chili thāda ina kateo ngarumsanghaowa. Khanuithotwui thāda youths bingna thāda face sāda khalei problem sāda khalei hi. Oh, yes. Arui unemployment no. Yang. The unemployment. Chieina hipa unemployment hi kathāda solve sāra lei jiakha, hipa hi politically la fight sāphunghaowa. Chipa chi politically ithumli thāda naida hai leiwo. Aruiwui MLA bingna thāda ngarar kahai, MLA pa chiwui aming mang sālala. Mi khangateibing thāda phap dao merit bang ngarar lei, o kathā lei chipa chi ya. Oh, yes. Athumna tharkhui ni chipa chi. Yes, yes, yes. Chi tharkhuiakha unemployment pa hiva. Chipa chiva. Solve sāshapra chipa chiva. Chieina ara athumli sāngasakngaimeithui chipa chiva athumna ot kasā, ithumna ot kasā iyavali. Haokharno, teorno yang. Venture thāda business, as a businessman. Businessman sāda thāda venture work thāda business wui maram mang thāda hao. Chipa chi athum pana ot sā chili ningsanglāk eina teola haola. Ningsanglāk eina kasā pa chi chimang thāda. Chi recommend sāngai. Okay, okay. Alu sānghaosei. Ai sāngpaihaora. Kha ara ina nali akha ngahānngailui jinawa. Tangkhulnaobingwui otsak mathāmeithui chi, nana ningchāngmeithui chi, kahaomeithui chi. Kala Tangkhulnao sāda nana chiwui vang langso, chirali langso jiakha zakshida langso pa maningla, i Tangkhulna da boast kasā mayāngaimeithui chi Tangkhulli khikhala chipa chi kha hāngmi jo. Oh, chiya thāda ngahān kathei ya. Ngahān kathei. Ngahān kathei eina thāda ningkakā. Ngahān kathei ningkakā hiva ishi Tangkhulnaoli chiva leilāka chi. Okay. Laga chili langmeida khangatei leila? Thāda hāngkhavai tarākha leiva, kha thāda chili tamhai sāsa. Athum mamayāngai mi sāsa. Athum mamayāngai mi sāsa. Ai, chila khane. Laga akhapana, na say for example, yarui ashangvali zanglu. Ai, thāda yarui ashangva jiakha thāda particular sālāk eina hānghaoke. Naga kazip katongli na vāzanghaolu kajina va. Yes. Yang. Thāda khi na khi community khala khi tribe khala jiakha, Tangkhulnaona da mahāngngai jihaora. Iwui question phaptāda leida ya. Okay. Thāda Tangkhulwui zakshimeithui jiakha, khi theikhuikhala nana? Oh, chiva chiva chiva. Ning sāsi pai zanghaoki jimai de. Ai, samai de. Mamayāngaimeithui chi jihaora le. Okay, okay. Shamba dai na ya. Alright, alright. Thāda mi akhali mi akhana thāda defame sākhami yang. Mi akhawui mi akhali mi akhana defame sākhami yang. Ishi Tangkhulnaoli leiwo jiva jiva. Leilāka jiva jiva yang. Mi, thāda mipa chiwui maram, thāda details eina matheila thāda khanāli shākharā mang eina rumors mang eina chili akchang da khuilaga thāda khi mashungshunga yang. Mipa chiwui maram chi zakkashi matuisangmilaga thāda ning sāsi pai ya thāda matuimihai yang. Okay. Chiva chi, chiva chi changchi mamayāngai jiva chi. Okay, defame sākhami hi mamayāngaida lei yang. Chiva chi correction khi thāda sāi. Thengai phungkha mipa chili personal eina vāsamphangakha awui personal thāda character pa eina study sālaga chiva phāmeikha just the rumors eina thāda, oh, hina thāda thaknada conclusion mihai. Thaknada conclusion mihai, shitsangkahai yang. Chiva chi, chiva ching ching sāi chiva chi. Okay, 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 okay. Kha na khi zingkumli ngalā khuira da plan sāda leikhala? Ya, nawui ngahānngaithui chi. Ai, chi nganāngai lo. Ai, chi ba ya nganāngai le ya. Wa. Mi nganāngai mi tong yam da ko. Maybe next year or, like, next year maningakha zingkum khanili malāngrarmana. Next year maningakha zingkum khanili malāngrarmana. Kha miva leihaila? Ai, leihaira lāngvai ya, leihaira. Leihaira da lāngvai, leihaira da. As ya. Nganāda leikha mipa chi kha ringphālu. Nganāda leikha mipa chi kha ringphālu. Yangsākha. Okay. Besides that, thāda, nana ngalānaoli khayang hi kachikathā acham maram yangla? Kachikathā qualities li yangla? Thāda khanim. Khanim. Laga tui makabet. Laga tui makabet. Tui makabet ya. Ai, chila. Khararnaobingli thāda khayāshik thei yang. Okay. Chi qualities kathum chi zanghaiakha thāda mayāngaina jiva chi. Ngalānaobing nalo. Khanim. Tui makabet. Khararnaobingli khayāshik thei. As. Nawui pa chili hikathā zanglākda leira ko. Ai, zanglāka. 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 Sakzāra la? Masakzā masāpaimara ya. Masakzāshi jiakha, ishāvā ishākha mamayāmara da jiya ya. Okay, okay. Sakzā, as, chiya phānai. Sakzāli card milo, ithumli holo. Morei phunglāk sālala. Morei phunglāk sālala. Yes, ai, pamlei ko. Nana best man sāki jina. Ai, maya. Ishi ningkhanla leiyo. Ningkhanla ya. Makhangpatna ya. Chiya, makashoi. Kha khi dress uniform sārang chi maleikhala? Ai, chiva chi mang zerang chiva chiva. Chiva chi ya. Okay. Chiva chi thak. Ramli sakzāra ka hivak sakzāra? Oh, ram pharāsangphai apamli saklākra ji. Ramli sakzāla. As, chi mayāngaina, khararnaowui chi mayāngaina. Sokhami hi khamataina ya. Ai, chi mayāngaina, chi mayāngaina. As, chi ringphāda lei. Da zingkum khuilāk haolo. Ai, da chi yangngarum ma. Mangraira sura ya. Ai, maya. Ya, laga zingkum atam hi ara peiluira Christmas rārada lei. Na thāda Christmas wui message kateonao thāda iwui audience bingli, iwui viewers bingli thāda hāngngai leila? Christmas message kateonao thāda line akha khanili. Arui Christmas hili nathum saikorali ringkaphā, mangā khavā, nawui business li runo, dharma li runo, thāda mangā kakhui, success sāpa chi, chi hāngchiphungngai, laga khanangda khalei ithumwui ringkaphā eina Christmas tangkhuimang maningla, khanangda khalei, kazāda khalei, kala okathuili thāda kathi kasā shoda khalei vang vangla ithumna seihā sāmilaga, athum vangla, Varivarali nganaimeida, Varivarana athumli ningkhalem chi sangmida, ringphāmeida, strong sāmeida okthui vākhavai, ithumla seihā sāmilu. Ningshi. As. Dao Edward, Ningshinaire nawui atam hiyākha kasak leisālala khuishokmilaga aja hikathā atam khami vang. Nawui hi sakkhamataiya atamna chi i shānkhuiya. Ishi Tangkhulnaobingnala arui iniwui conversation hi yangda leikha, tamkhui kapai leikha, thāda share sāmilāklu kaji chi hāngngaiya. Kala aruirui leida khaleiya iwui channel hila katommilu. Kala nathumna personally thāda doubt clarify sākhangai, ngahānkhuingai leikha thāda iwui description chili thāda message mimalu thākha, ina personally awui number la mihaipaiya. Laga doubts leida khalei clarify sākhuingai thāda sākhuipaiya. Ithum thāda personally thāda masamphangngarokrar sālala social media wui through hi eina thāda theikhuingaroklaga, khikha sāngaroklaga, katomngaroksa kaji chi thāda hāngngaiya. Nathumna yangkhami vang kachungkha ningshi ringphāhaira. Arui iniwui conversation ishi kathum pamlaga sāda khalei hi mayāngaida leikha thumbs up khamilu kala subscribe sāmilu kaji chi yarui katongali say hi na ngasoda request sāna. Ningshinaire.